Ал. Қыздар, маған мұнда біреу макияж істеріңді салыш, жігіттер шош боянсын деп комментарий жазып жіберді. Енді арманын орындамадың ба? Еще знаете, когда аккаунт? Нижнее белье. Не хочешь? Почти пантая шоу. Не говори. Саламатсыздар ма? Лейтенант Арықбаев. Инстаграм қызметкері Айнура Офишл. Қалжының күштеген. Сіз ба Айнура деген? Иә. Сіздің үстіңізден шағым түсіпті. А, она жолыма? Есть честно, менде ол кезде ақша болған жоқ, шотқа төлейтін. Ол үшін емес. Нар ғой, сушидің бәрін жеп тастаған, мен реклама жасамай қалдым, ё-майо. Ол емес. А, она қыз туралы ма? Не надо было менен қатты білуге, мен оның бытшын шығарсадым сол кезде. Ой, ол да емес. Тоқтатпасам бүкіл қылмысында айтып, қыр жылға кетен деп тұрсыз ғой. Ең не үшін? Сіз бір кісіге жалған парашадан адам көліне тиетін жаман комментарий жазыпсыз. И че, прям менің аккаунтымнан комментарий жазып жүр ма? Жоқ. Нижне белье деген. Менің фантазиям ондай аккаунт ашуға жетпейді негізінде. Өзіңізді кемсітпеңіз. Ол аккаунт сіздің номеріңізге тіркелген екен. Айнура, сонда сен маған осы аккаунт... Ой, Айка, не болды? Жай ғана шутка болды ғой ол. Қысқасы, сол жәбірленушіге моральный ущерб төлейсіз. Моральный ущерб? Ал кім маған заявление жазып жүрген? Мен. А сіз Айнураға не үшін заявление жазып жүрсіз? Білесің бе не деп жазғанын? Маған қарап, адамдар маймылдардан жаралған деп сенуге болады деп жазды. А не болды соншама? Мен, например, торсиді ойлап, неге қалапар? Қыздар, тыныш, нақта сироз кетіп отыр. Болды, болды, мен ойнамайды, не болды сонша? Онда ойнап, айыппұл төлей сал. Ичо, ичо, қанша? 4 миллион теңге. Сосын аккаунтыңыздан бір репост жасайсыз. Және инста историяда бар ғой, мені белгілеп, красавчикке қосылыңдар деп жаз. Есіңіз дұрыс па? Ойбай, не болсын шама? Жарайды красавчик деп жазбай ақ қойшы. Мен сізге 4 миллион жыл айтып атырмын. Мен сізге ондай ақша бермеймін, түсіндіңіз ба? Онда 2 жылға бас бостандығынан айырыласыз. Ағай, ағай, пожалуйста, мен қатқан жылай. Өтінен мен түрмеге отырғызмағышы, пожалуйста, мен ол жерде қалай өмір сүрем. Ол жерде интернет де жоқ, инстаграм да жоқ. Жарай, жарай, шыламандаш тек. Бірақ ана комментарийді өшірсеш. Да? Рахмет сізге. Сонымен болды ғой, я? Жоқ. Красавчикке қосылыңдар деп репост жасайсың. Жасайм, еще как жасайм, миллион жасайм. Жақсы, сау болыңыздар қыздар. Олай жазба, жарай ма? Жазбайым. Мүмкін бір селфи жасап береміз. Сосын, сосын, сосын. Болды енді жаман комментарий жазбайым. Бұл аккаунттан точно жазбайым. Басқа аккаунттан жазам. Hey!